Khlum ha, joto press media rao no. Are mi tini live wo ma phaimo ni karon le bo se, nrao no mare hingmo. Chini dukho ni bisoi ong mi, Bru ro Tripura raijo wo second population hing dei tongmo. Are mi chini Bru wo keha pho montri kroi. Lai thanngnai bigoto 5 bosor le ong ha, mai ya. Are mi taoh bo second wo phaiphi ha, taoh wo pho tong ou. Chini Bru keha le Pramod Reang hing nai. Are mi bung no chung sorkar ni thing yo onurudh khe ou, raijo sorkar no khlumo bai kabomo bai khe ye bung no jepho montri keha mehnai, bung no chung brekhe minister ri mehnai. Are mi joto no chung yakoung bai yak bai khe rom ye khlum ou, bini panda wo khe ye. Tini yo chung boro wo joto, ang waiha pho sa ya khou, aini jibon no are mi maha pho khenai kroi, baidei yag ya ma sa mi. Chungba sob somoi bini tola wo tongnai. Are mi kau sa pho, kauthai dam kroi, thanng thing pho are, hing thing pho are, je thing yo pho, bung keha maiphi khe, chini baoh ye sal ongphi nai hing ye ma choung ou chung, sob somoi le amang boisaoh khe le ong nai ya. Hing ye bung khebu bini nouh khe Santir Bazar ni Pramod Reang, bung no chung tre le besi san choung ya, jepho bung no minister se mehnai. Minister himba bo para mung le kma para mung bikhe? Bo khe East Koromsora Manik Choudhury para. Hing khe Pramod Reang no le kma daito bo ye nang khe bini bo press meet khelai khe mi khe? Pramod Reang no bini baoh ye press meet ma khemo le are se, bung no chung tribal welfare minister, bung jodi se mai mi ong khe, PTG doptor ni khusi hingma le chini Bru ni bade le bo ni bade le tre le kroi. Chung tini press meet ma khemo le Mongang Toima ni Bru Reang community pokho ni hoite East Koromsora phai kaham community chung kpal hamya ni baoh ye nrao no rihing ye press meet khe ni hing ye chung ma chounglaimo khe, are se sara Tripura raijo wo chini Reang keha MLA, minister le tong kroi, MLA keha tong ou. MLA tong ou, ang baoh ye chung bung no brekhe minister ri mehnai. Chini Reang je kuno prokar wo pho Reang ni keha pho minister mai mi khe chung khakchangmo hingma le bo ni bade le tre kroi. Chini lama wo are mi lai thanngnai to ong ha, bo siba lai thanng phuh ang phuh mai ya ong ha bung. Arpho taoh wo brekhe chung bung no ri mehnai, bung je kuno muhurte khe pho bung mehnai hing ye chung asa ma khe ou. Hing khe sorkar no pho chung kabo mung, bono khe chini Bru MLA tongnai khebu Sri Pramod Reang, bung no minister ma ri nai. Ong ya khe sara Tripura raijo wo chung nang khe andolon pho no ma khelai nai. Are hing ye ma sa ou. Joi Tripura, Joi Bharat, Reang community ayuk lo thou. Joto no lamsao so aini YouTube channel dei khe kma mi sing khe bo, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye kma mi sing khe bang no ang kauthai thainoi ang song ni mchu ou. Ang tini ro kma khe bo ye bang chung no press meet hing ye bang chung no ring. Ang bang no thai thainoi chung bang khuo chung khnalai nai. Khe mama tini nang le kma khe bo ye ro le, ro bo para le kma, ma para hing yagphi? Bo para khe Manik Choudhury para hing yagphi ou. Hing khe keha nono tini rimung khe se. Chini je Bidhan Sabha je 2018 je thanng ha, sei somoi pho chini Bru minister kroi. Akhe ta second wo phaiphi ha, 2023 wo taoh pho, chini Bru ni panda minister kroi. Abo ni hoite yo chung kha dukho ong ye joto no no nangkhruhpai di, chini Bru ba brekhe ye bini tolang phi ha, chung no pho Bru minister keha ri ni ongthou hing ye chung joto no press meet khe ye joto no khna thou hing ye joto no chung hambai yaphai jam se. Hing khe abo MLA ni mmung le kma phi? O, bini mmung le Pramod Reang hing ou. Hing khe bini para ni mmung le, bini bung tongmo, bung tongmo bini para mmung le kma phi? Bini para khe Santi Bazar. Ang khaksa ha.